Estás buscando una moto por menos de 50,000 pesos y no sabes cuál comprar, entonces este video es para ti. La Pulsar N160 es una muy buena opción, ya que por 47,000 pesos te llevas a tu cochera una motocicleta de 15.7 caballos de potencia y 14.6 Nm, que pesa tan solo 154 kilogramos, la cual incluye frenos ABS, haciéndola perfecta por si buscas algo bueno, bonito y barato. Otra opción que tienes es la Nitrox 300 T3, la cual por el mismo precio te ofrece 25 caballos de potencia, una pantalla LED a color y un diseño llamativo y renovado. Tu mejor opción si quieres potencia a bajo costo, pero sacrificando el ABS. Estas dos motos son excelentes opciones dependiendo de lo que estés buscando. Pero cuéntame, ¿tú cuál te comprarías? Deja tu opinión en los comentarios, nos vemos en la próxima.